гостям нашего лагеря. Гип-гип! Ура! Гип-гип! Ура! Райнабызның созвездия юлдызлық лагері мәртебәлі қунақлар қоршылай. Бүгін береде бір юлы 2 тонтана. Бірінші сменаны хәм республика программысы бойынша лагер территориясында түзілген универсал спорт меданшығын ашу. Бірінші сменада 116 бала ел ете, олар лагерға 3-ші июнде келділер. Ашылу тонтанасына матур концерт программысы да әзірлеп үлгіргенлер. Желайте выдрагать у нас, конечно, счастливое время детства. Лагерь территориясы бұйыл балаларыны оңаяққа өзгеріп қоршы алды. Район жетекшілігі түзіклендіруді ердем етулерін сұрап, шаярның ірі предприятиелеріне мұрежағат пілен шыққан еді. Барысы да тіліп ердем қолы сұзғанлар. Бүгін Разиф Каримов оларға рахмет хатлары топшыра. Дарственным письмом главы Заинского муниципального района награждается директор Заинский Сахар Шамиль Билалович. Бик зор рахмат айтасы келе Икшма предприятия жетекшілері. Шындан да оны бик зор қызықсыну білен қабыл етіп алдылар. Хан біздің өтінішілеріне қанағатландырдылар. Шолар нәтижесінде бик мотор ғана мұны қоймалар білен әйләндіріп алынды. Балаларға бик мотор беседкілер қойылды. Үр яңа көре тұрған қопқа орнаштырылды. Үр яңа скамиелер, үр яңа шуб сауытлары орнаштырылды. Хәм бу эшне инде без алдагы елларда да дәвам итәргә дип уйлыйбыз. Чөнки инде биредә безнең район балалары, безнең шәһәр балалары ял итә. Ул балаларның ата-әниләре шушы оешма предприятияләрдә эшли. Хәм без инде бердәк бердәм көч белән, күмәк көч белән әлеге эштә актив катнашырга тиешбез. Смена 21 көн дәвам итәчәк. Юллама бәясе 15 мең сумга якын. Ата-әниләр аның 2204 сумын түли. Тап, созвездиедә беренче тапкыр мин булдым факелда. Теге елны да менә мен айттылар, что бұл лагер әйбет, шыңа көрі әкелді мені. Мен ашы, мұнда көп әйбет қызлар, малайлар, әйдеманнар да әйбет, бек ашы енді. Йылдызлықта 4 смен ішілі ешек. Жәйді омында лагерда 485 малай хәм қыз сәлеметліклерін нығытып, яңа оқу елына жетерлік күш тұплай ешек. Әйдеманнар оларының хәрбір күнін бейрем рухында файдалы етіп ұздырырға тұрыша. Район жетекшілігінің де иқтибар өзегінде болашақ лагер тұрмышы.